Wie weet de lotterie in lukkepot je dan. Jou dat zei je zo voor mijn hand. Al zijn je hun hier, wat er ooit gaat, wil je er bara wat. Ik het klopt. Hallo, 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 welkom in þáttinn. Í kvöld munum við bregða út af vananum og kynna innverðungu íslenska listamenn, artista. Gipi Astor. Ég ætla að fá þessa mynd hérna, þá má ég hérna, fyrir mér. Og kunningi minn var bað með aðtú og hann ætla að útbyrða frænku sinni. Þetta getur hann eitthvað. Það var svona. Langaði í samlóku með Rudolf? Já, og við býðum eftir næsta hlustenda. Já, halló. Já. Já, halló. Já. Já, við langar til að koma aðeins inn og gera eyðingar stefnu stjórnarinnar gagnvart landbúnaði og bændu. Gussi þar að panta nýja hjartapillir. Já, svona. Og þetta unaslega. Já, ég elska þig. Jóren, þú ert ómótstæðilega. Já. Þetta náttúrulega mikill viðburður fyrir gömlu konuna. Já, að hanga hér í Ártúnsbrekkunni 14 klukkutíma fyrir aftan skarnatrukkinn. Og ég með þessa hryllilegu fyrirtíðarspennu. Já, það heilmikill viðburður fyrir hana, eða hitt og eldir. Við sjáum hana núna. Hvernig ætla þjóðatíðanefnd að bæta okkur hjónunum þetta? Ha? Þú, ég meina það. Horfa á hann. Akkur getur þú ekki verið eins og hann? Sjá þig, viðrinni. Ó, það sé ég skammast mig fyrir þig. Alveg hinda á hinum stöðum. Já. Veistu, ég held að þú ættir að fara núna. Það getur vel verið þetta verið komið meira á hreint á morgu. Ég veit ekki hvaða ferðir ég er. Já, málræktar vaðall. Gott kvöld, þú ert á beinni línu. Já, Sigríði Jónsdóttir. Þannig er að mér og allir fjölskyldum langa til að tala gott á vandamál. Og mér myndi langa til að byrja því að úthýða öllum ennsku. Og í hverju má... Það má ekki spyrja svona bein, þetta er óbein. Jæja, þá komið að næsta atriði og það ég að taka það fram að það atriði ekki hæfi barnið. Þökkum svo hjartalega vel fyrir alveg stórkostlega mikið efni. Ég læt ekki. Ég heiti Maddý og ég fóstra. Í löngu máli ætla ég að segja ykkur frá reynslu minni. Ég hef alltaf notað taupleir bæði á mig og börnin. Og það hefur alltaf allt verið á floti í íbúðinu. Ég hef mjög mikið verið að spekulíð hvernig ég geti komið í veg fyrir hennar sóðaskap. Ár eftir ár hafa mjög margar mæður komið að máli við mig með sama vandamál og þær var sagt Maddý mín, hvað eigum við að gera með alla hennar vipp upp alla veggi og skaðbrennd raskutin? Viti menn, kemst ég ekki kynni við? Ég ætla að byrja. Nú hefur þú fengið allt fjármagn úr öllu sjóðum, kvikmyndasjóðum, norrænasjóðum, börnin, heimsjóðum, sólskríkjasjóðum, öllum. Velkomin í stundina mína. Enn eitt árið 38. árið í röð býður sjónvarpið upp á þessar sígildu dúkur sem við fjölskyldan höfum verið að föndra við að flikka upp á í sumar setan nýjan. Já, eigum við ekki bara að taka lagið? Nei! Jæja, þá held ég nú kannski.
kannski að sé best bara að fara beint með ykkur í upptöku, er það ekki allt í kattina? Nei, þú fer sko ekki með mig eitt í leitt. Fjöla. Því miður verður dagskráin ekki lengri í kvöld, en á morgun fáið þið að vita hverju leika í myndinni. Það er að segja, það fyrir eftir því. Gætu þið sent mér fjórar pítsur með einhverju alþjóðlegu ofan á leggi, helst einhverju frönsku, eins og til dæmis le pepperoni eða nødagi, einhverju svo leið. Margrét Kristinsdóttir, fyrirverandi ljósmynda fyrir þetta, hvað kom fyrir hjá þér? Ég ætlaði að láta stækka með brjóstinn og vaknaði svona. Ég reyki ekki og þannig hef ég dreift sjálfur mér heilbrigði og langlífi. Já, ég er nú bara gömul venjuleg óheiðaleg sendiherrafrú með króníska kleftómaníu. Muniði eftir húsgögnunum að Jóns heiti Sigurðssonar og skýrnafanturum úr Þingvallakirkju sem að þjóðminna verður heldur að sitt í inn. Þetta er heima hjá mér. Nei. Nú. Og miðhúsarusli og allt hitt dótið sem að vantar á þjóðminnasafni. Vitið þetta er allt saman vestu frá hjá mér. Fyrirgefðu frú. Hvað er það sem hefur fjóra fætur, langt og loðið skott, er nota við að smala og segir voff, voff. Hundur. Hundur. Lúli, Bjössi, Lúli, Lúli og Dúti, þeir lofaðu að redda þessu fyrir kvöldið, þeir lofaðu því. Nú, þú átt við organista. Já, organista. Já, organista. Já, ég. Erna, já, ég var að vinna stundi hérna. Og síðasta lagi sem við hér þrjúlítið hvora falli ætlum að syngja fyrir ykkur í kvöld er lag sem við sendum sérstaklega fyrir þennan þátt og má segja að það sé einn mesti ádeilu texti okkar, svo að segja, til þessa. En við köllum hann einfaldlega lítil magnan og við skulum ekki fjölurða meira það og byrja að syngja. Býta aðeins. Ég ætla bara hún líka. Ok. Þín ég er í verkfalli. Sko, ég skal segja þér það. Sko, svo við höldum áfram að tala launin. Þá get ég nefntur eitt gott dæmi. Sko. Þurðnar sem berjast fyrir í að frétti. Það verður lítið magan. Kopir á því, afdiklan er búin að vera svo lengi á þessum vannmenn. Og hann versnar. Ég meika það til. Ég frí kút. No wonder. Hann er alveg trinn. Þannigislega, mýrind, alveg kúan speysaður. Ég smerða hann í skýtt svo, garmið í skýtt. Komur svo heim, hann getur ekki sofnað. Fyrr, já, ég er ekki að fara til smáatriðinni, nema bara það að hann er handleggsbrotinn á báðum höndum í ára. Það er það allt í lagi. Við leitum alltaf fanga í reynslu heim kvenna. Og myndin fjallar að sjálfsögðu konu og manninn hennar. Hann lemur hana alveg hroðalega. Og þá gerir hún sig grein fyrir svo að segja að hún er kona. Og svo erum við ekki komna lengra. Hvað? Hvað? Hérna, á ég að festa töluna eins og... Og síðast en ekki síðast. Við hér á Rás 84 erum á leið norður kjöl sem leið liggur út Sprengisand. Þar hafa konur safnast saman í kvennasmiðju, í anda höllu ekki fjallaeymyndar sem var einstæð móð. Ég ætlaði bara á snyrtinguna. Já. Nú en þarna skeiðum þetta alveg óvænt. Þetta er nú vísu ekki ótíkt í skákheiminum. Þarna kemur indversku dulasálfræðingur og hann kemst í spilið sem sagt og ger út skákina. Já, það er lítilmagnið sem ber byrðið þjóðfélagsins. Sjáðu til dæmis verðlagið. Á hverjum bitnar það vest? Lítilmagnanum. Og ef við tökum sem dæmi finnskar kartöflur. Já, og við byggjum fólkum vera óhrætt að hringja hérna til okkar á rásina og vera hnitstutt og orðmiðað. Þetta er ekki bein úrsending. Ég endurtaka það. Það er ekki bein.
Já, einhver á línunni? Halló. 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 Já, halló. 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 Já, hver er þetta með leyfi? Hvað er nafnið? 666685, gjörðu svo vel. Já, þá er það frjáls og óháð lína. Eru allir tilbúnir með símtólið í hendinni? Þá má byrja núna. Já, hver er á línunni? Það er sem það mín tillaga til ríkisstjórnarinnar. Þessi háu hefur gott að hlusta á. Já, hver er það sem er á línunni? Þetta er allt annað líf. Heyrðu, þá getum við bara að byrja. Já, já. Gerðu svo vel. Jæja, velkomin í áramótaskaup sjómarsinn. Þetta mátt vera aðeins meira. En við þökkum Palla Magnafstöðinni hjartalega fyrir þess að 3 gamanvísu sem hann sendi sem við fjallum út að stjóra nokkur og við getum ekki sungið hérna núna en þökkum hann fyrir það. En við erum búin að... Hafið þið verið flokksbræður í 20 ár? Jú. Ólafur Péturs hæstaréttardómari sagðist ekki geta dæmt fjöldamorðingjan og brennuvarginn Gumma í lengra en 3 daga fangelsi. Þú er búin að byggja blokk í þjóðgarðinum á Þingvöllum og ætlar að láta rífa gamla bæinn. Hefurðu leyfi til þess að gera þetta? Já, ætla sé ekki annað þegar sko ég hætti í Vogaskólanum sko og ætla sko Listamaður morgundagsins er skáldi Már Þór Másson og ætlum við að fjalla bók hans úr bókaröðinni þegar ég var 7 ára og líf mitt í Vogunum og fjallar hann það þegar skáldið flutti úr álfheimunum yfir glaðheimana. Hvernig stafum við að menntaskóli við tjörnina? Dagskráin í kvöld hefst á kvikmyndinni. Óveður ég að sé. Fyrirgefið þið, hver er menntamálar á þeirra Íslands? Bittu nú hæg. Ábyggjala hann hérna. Æ, hvað heitir hann sem gerir aldrei neitt að viti? Jó, Davíð Oddsson. Nei, ekki hann. Hinn þarna sem er alltaf að hygla vinum og vandamönnum með bitlingum og svindlu og svínarí. Ég er þetta einhverjum banna. Nei, nei, Ó, menntamálar á þeirra. Já, muna þetta. Það er þessi þarna sem er mesti skítarinn að þeim öllum. Já, það Jón Baldvin. Nei, hann er ekki menntamálar á þeirra. Hann er skítarinn. Skrítið þegar svona stólu úr manni. Þetta er gráhærður á þeirra, svo þið kellingalegur. Þetta er Jóhanna Sigurðar. Nei! Það er ykkur bölvað ruglingur þarna með pítsu númer 60. Það sem er spæi pílsun á ansjósónum. Nei, þú ert að rugli eitthvað. Hvað við skulum bara að byrja á svo aftur? Pítsa númer 1 var með pepperoni. Búinn! Takk ég svo varalita kassan. How do you like Iceland? How do you like Iceland? Þið skýðin er gott, takk. How do you like Iceland? Var hvað? Pervert. Pervert? Nei, ég fékk mér nú bara strýpur. Af hverju spurðu því? Nei, það sem ég á við beljan lítur að vera öfuguggi. Öfuguggi? Nei. Hún snýjar náttúrulega hausnum öfugt þegar hann var að sleikja húnar. En hún var náttúrulega bundin. Hvernig það þetta bjóð upp á hvað sem er? Þess vegna til dæmi sitja uppi með mig og auðlarnir ykkur. Svo þið skulle bara gjöra svolítið að vera ekkert að upp á gogti, annars verður þetta litla ömulega barnaefni stytt úr 15 myndum á mánuð niður í 2 myndur á ári og hafið það. Nei, ég vissi ekki hann, það skiptir engu máli. Skiptir ekki máli? Lækna hann og alveg sama og sjúklingarna alveg að gana fyrir því. Nei, segir svo, við þetta ringi áttur ekki. Ættu svo hættu við þetta, geta sprungið. Við skulum bara hætta við þetta, Adolfsson. Já, við skulum bara skýra henni í höfu afa þínum. Afa? Já. Já. Já, töflumyndirnar eru að njöfstu í tveinu. Nei, það er svona, myndir þá svona. Plassi.
saman. Nei, það var svona myndir og viðst það var svona með... Við erum ekki komið með neina mynd... Halló, já, get ég fengið stofið 305. Það er út í garð og tíniði orma, ég setti smákökku neðst svo ég verða feitir. Ég held að þér hafi orðið á smá mistök varðandi hormónagjöfina hérna í síðustu viku. Nú, já, við skulum bara byrja á byrjuninni, hvað er nafnið mér leyfi? Eysteinn Þórðarson. Allar hægra megin. Hvað haldið hann gerir svo? Nú veit ég ekki. Minn maður keyrir í burtu. Nei, því miður, þetta er ekki hægt. Nei, því miður, þetta er ekki hægt.